Bonsoir. Ce soir, c'est Mamé qui raconte l'histoire de Trouillou et Fanfarou. C'était un petit fantôme qui avait peur de tout. Il avait peur du bruit d'abord, et le moindre cri d'oiseau faisait trembler tous ses os. Il avait peur du feu, car toute flamme, pour lui, devenait un incendie. Il avait peur de l'eau, car quand on ne sait pas nager, l'eau est couleur de danger. Il avait peur de manger, car les meilleurs des bonbons peuvent contenir du poison. Il avait peur d'ouvrir la fenêtre, car un voleur peut entrer quand on a le dos tourné. Il avait peur d'aimer, car le cœur peut se briser une fois qu'on l'a donné. En un mot, il avait peur de vivre, ce petit fantôme. On l'avait appelé Trouillou. Il s'était réfugié dans la cave abandonnée d'un vieux château en ruine. Les jours passaient, monotones. Personne ne savait qu'il existait, mais ainsi il avait la paix. À force de ne pas sortir, de rester enfermé dans le noir et le silence, Trouillou était devenu pâle comme la lune un jour de pluie, et plus léger qu'un nuage. La seule présence qu'il supportait dans sa cave solitaire, c'était celle d'une araignée. Loin de lui faire peur, elle était son seul bonheur. Elle lui tissait de belles toiles qui décoraient ses grands murs nus. Tout ça aurait pu durer l'éternité, car pour les fantômes, l'éternité, c'est une seconde, vous le savez. Mais un jour, le chevalier Fanfaro, qui poursuivait vaillamment sur son cheval zélé un troupeau d'oies affolés, se trouva face à un château en ruine. N'écoutant que son courage, Fanfaro mit pied à terre et entra dans le château. Il sifflait un air joyeux, voulant prouver à la ronde qu'il n'avait peur de rien, car il n'avait peur de rien. Le loup hurlait dans la forêt et Fanfaro lui répondait en chantant. Un bandit brandissait un couteau étincelant et Fanfaro riait à belles dents. Et quand l'orage faisait rage, Fanfaro attrapait les éclairs au lasso. Sa bravoure n'avait pas d'égal. Il explorait donc les ruines, l'esprit tranquille, quand il vit une petite porte au milieu d'un mur de pierre. N'écoutant que son courage, Fanfaro essaya d'ouvrir la porte pour voir ce qu'il y avait derrière. Derrière, vous l'avez bien deviné, un petit fantôme claquait des dents. Ah ah, vilain dragon et sorcière à fagot, osez donc vous montrer au vaillant Fanfaro. Terrorisé, Trouillou se cacha sous une des toiles de l'araignée, et quand la porte s'ouvrit, ah, qui du fantôme peureux ou du brave chevalier eut le plus peur? Devinez, eh bien ce fut Fanfaro. Ses cheveux quittèrent sa tête et il s'évanouit d'effroi dans les bras de Trouillou. Eh monsieur, monsieur, murmura timidement le petit fantôme au chevalier inanimé. Pas de réponse. Le cœur de Trouillou battait comme un tambour. Mais qu'est-ce que je dois faire? Va chercher un peu d'eau au puits pour lui rafraîchir le visage. C'est l'araignée qui avait parlé. Trouillou suivit son conseil. Il risqua un pied hors de chez lui, puis un autre, puis le nez, et rien ne lui arriva. Tout doucement, il approcha du puits, regardant sans cesse autour de lui, sursautant à chaque souffle de vent. Il rapporta un plein seau d'eau, toujours à l'affût du moindre bruit. Bravo, Trouillou, s'exclama l'araignée. Maintenant, arrose-le. Le petit fantôme versa le contenu du seau sur le visage de Fanfaro, qui s'ébroua, toussa, cracha, ouvrit les yeux et ah, il bredouilla. Qui êtes-vous? Je suis Trouillou. Mais vous êtes un fantôme? Oui, et voilà mon ami l'araignée. Ah! Le chevalier hurla de peur une nouvelle fois. Alors Trouillou éclata de rire, et l'araignée s'en tordit les pattes. Mais vous avez peur de nous? Vexé, Fanfaron s'écria. Sachez que je n'ai peur de rien. Et n'écoutant que son courage, il prit ses jambes à son cou et se sauva à toute allure. Depuis ce jour, Trouillou sort souvent dans la forêt se promener avec l'araignée. Ils font du feu, nagent dans les ruisseaux, mangent des baies colorées, écoutent le chant des oiseaux, et à la nuit tombée, ils s'endorment, la fenêtre grande ouverte sur la lune, à qui ils ont confié leur cœur. Voilà, bonne nuit, faites de beaux rêves, et à demain.